Alo. Alo. Kambul'a ver. Kambul. Bağdat dediğin çıktı mı? Ben patladım. Kaysı Bağdat? Kimden? Yerke olan orta. Yerke olan orta üstte boy Bağdat dediğin. Kaysı Bağdat? Alatav mı? Alatav boy Alatav. Aa, familyan kalay Bağdat. Dövrenbay. Dövrenbay, iyi. Yeah. Көкпазарда? Көкпазарда сіз бүгін қоңыз тема бізге келіп ем. Ол қандай шақырту? Шайға шақырмасындар ма? Жоқ, шайға емес, басық-басық сөйлесіп жатырмыз. Соғым басына ма? Онда маған арнайы шақырту жіберіңдер официальны. Арнайы шақырту? Иә. Енді мен ауылда жүрген бал емеспін ғой, келе бар деп. Шап десе шауып баратын адам емеспін ғой. Бастығыңа айт, бастығың фамилиясы кім еді? Қанапин. Ау. Қанапин. Қанапин. Аты қалай? Шыңғыс. Шыңғысқа айт. Бүкіл жер шары білетін Серікжан бұл. Кел десе кел, кет десе кететін. Ұсақ бал емеспін. Полицияға шақырсаңдар, официалды қағаз беріңдер. Ал қазы қарта жеп соғым басына шақырсаңдар, онда былай бір открытка жібересеңдер, барайық соғым жерге. Хорошо, онда открытка жіберемін. Давай, жақсы.